Kra mă sat tơglem. Lul. Gru brơi nao rai. Yă kơphê. Ngeri mă đang. Ƀu gah ngŏ mă mŭn gah yŭ mă wăn. Yă dih, yă dih. Dua anai mơnam yơh. Ôm ñim kơphê tak. Ñu ñim kơphê čah. Ê, ñu mơ̆n ñu yă mĕ thâo lĕ. Ñu nao ƀă tơwăn mơ̆ng tơi wĕ. Hă? Ñu mĭn kơ tơwăn mơ̆ng tơi wĕ. Gra wăn. Nao mơ̆ gra dih. Ơ, ngă ta kơ wĭ gra dih wĕ. Wĭ gra, gra kông nông. Ơ, ngă dih wĕ lĕ. Gra ñu, gra, gra kông nông. Gra nuă lĕ, gra, gra kông nông ơi. Lơ lơ. Ta quay hăng hơdơr ta. Anai ta quay hăng hơdơr ta. Hơdơr ta, ta hmâo bản quyền anŭn. Ta quay tăk anai. Ta hmâo hră anŭn kơ. Yă ñu hră, ñu ta ñu quay hăng hơdơr ta. Đuaĭ pơdua anŭn ta, pơdua anŭn ta. Pơdua anŭn ta ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng dua ñu ta, ta djă brơi anai ta. Ƀơ̆ng lĕ, ƀơ̆ng lĕ čuă lĕ tơ̆ng. Kông glư anai tŏ či. Anai. 3, 3, 50, 100. Dah 50, 150. Ôkê, cuma kơ niao aja. Tơl lĕ kơ jao mĕ quay biă. Tơl bar apa nih? Hai đơ, anai nă. Ƀơ̆ng kơ ñu nhỉ? Yang mă kơ anŏ, mă kơ ñu nhỉ? Hai đơ. Hmâo ta? Ia, ia. Ia, ia. Ia, ia. Ia, ia, hmâo ta? Hmâo ta? Ia, ia. Ƀu thâo klai ta ia, ia. Ê, mă un ia, ia. Ia, mă un yang lĕ ƀu thâo klai. Yang rek lĕ klai, ơi lĕ ƀu hmâo klai, ơi lĕ anai, yua lĕ anai. Pă lĕ ƀu rek lĕ klai kơ ñu, ñu lĕ hmâo klai ôh, thâo lui lĕ. Klai, hăng gah klai tơdơi. Čuan, čuan. Jơ̆ng anai, mă mĕ lŏk boh anai, klai lĕ biă kơ jah pô đĭ kơ ih rŏh, mĕ ñu jơ̆ng. Ngă hla hăng rao ñu, gŏk. Ba thương con anai nè. Tui sang anai bơ̆n kơ thâo ba thương con anai, con jơ̆ng mĕ anai, mĕ jơ̆ng con. Jơ̆ng ñu chứ. Cả nhà ta cũng thương yêu nhau ñu lĕ anai nè bơ̆n. Anai pô Nha Trang anai nè, wơ̆t thâo sa mĕ lŏk anai. Pô Nha Trang anai ñu. Plei, plei ñu tai čang ôh anai, plei pô Nha Trang anai ôh anai nè. Gơ̆ mĕ rik. Ƀu rik quay ta yơh. Ta djơ̆. Wah, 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 wah. Awa. Ô, ngăn ñu klĕ amih yang, ô, ngăn. Rŏ, dêh, rê, tơ, rê, tơ, rŏ. Rŏ. Dêh čơ ƀing čơñăm. Yang mă gru brek, yơh lah, anŭn ta, pô anai ta. Bah. Anŭn mă, bơ̆t jăn anŭn mă. Pă yit hă? Lĕ anai hă, kă ñim anai hă. Ƀă thĭ kă ñim mơ̆ klĕ lĕ. Anai lĕ huĭ lĕ kă ñim mơ̆ đam anai, mơ̆ mơ̆n anai. Yơh, ih. Anai blơi anai kă ñim mơ̆ anai. Mơ̆ mơ̆n. Ta kring ñum yơh. Ê, mơ̆. Ih yơh, mơ̆ ta. Yơh, yơh, yơh. Anai, anai dơ̆ng. Hă. Quay kơ kring lĕ kă ñim hŏ. Quay nŏ. Hă? Lĕ, lĕ. Yên hă? Phê, ñim phê. Phê ña anai kă ñim anai. Hă, ih pŏk lĕ, hă. Ƀu yă, hrơi anai, ih rĭ hrơi anai kơ. Ih rĭ, yă, hrơi anai. Ui, mă teng pơ anai nô. Ê lĕ, yang brơi yang mih yơh mă yơh yang anai. Yang brơi yang mih yơh anai, yơh yang anai. Ôkê, gila. Kar anai mă un. Ê, kar kông nông anai. Kar kông nông anai rŏm anai lah. Anai, kơ brơi quay anai. Hê, yua kơ čăm anai ñu. Hê, yang lĕ ta, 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 lĕ ta. Bớt đó. Mă lăk lăk anai. Kala anai, ber kala ƀuh anai. Kâo lĕ jing ƀlŏn biă lĕ. Ƀlŏn ƀuh. Dih anai kơ ñu pô anh ƀuh. Pô mơ̆n anai. Pô ƀuh anai anai. Ƀuh mơ̆n drô anai, anai, gŏk anai. Gŏk. Lu ngă, anai Việt Nam păt anai, Việt Nam, anai Việt Nam. Anai anai. Hăn, hăn lah. Puih rơkơi anai ƀuh pơ anai lu dih. Kar anai. Hă? Lah. Lĕ anai pô ta. Pô, pô. Sang kam. Vi phạm yang. Ta lui lĕ hă, kơ ôr lĕ, lĕ, lĕ. Dŏ thâo. Ta nao phĭt lĕ kơ dŏ thâo. Ta lui lĕ ñu hă, ta lui. Ñu brơi ôh. Ñu krư̆ lĕ, čă prăk ta ƀu hmâo ta. Ñu khuă lĕ ñu tơbi ta. Kơ đưm anai huă. Čim ta đĭ anai. Kơ đĭ anai, ñu khuă lĕ anai. Ñu khuă lĕ anai, kơ ñu anai. Nŏ ñu yang kra, ring ñu anai, mă tăm ñu anai, čô ñu anai. Ñă kơ ñăm ăn hê, ñăm dŏ ăn hê ƀô̆ lin. Ñăm dŏ hơdip anai. Hơi, năm. Yua lĕ. Yua mŭt čŏng lĕ, lĕ. Yua. Teng dê anai. Lĕ ñu anŭn, kơ lĕ ta, djơ̆ ta, ta lĕ ƀơ̆ng, djơ̆ yang yang hăn. Kơ lĕ, kơ lĕ ta pai. Čă kơ ñu. Ơ, hăn. Prai lĕ nŏ bah tôl anai. Mẹ anai, anai, mẹ anai, anai. Ba ta mẹ anai. Ƀơ̆ng yơh, dŏ gŭ, ƀơ̆ng anai. Kŏk lĕ gah anai, git gah anai. Melok tơ̆ng asi sơgơ̆. Làm như thế. Sai hă kơ anŭn? Meh ñu hă. Kơ đŭk ñu hă. Pă, anai nă. Mĕt prah hă, ba nơbơr bơyŭ mĕt prah hă. Ba, ba anai. Bơ anai yua dŏ anai, dŏ anai pơ lĕ bơ anai. Trung Quốc, ta koh lăp lăp. Mă, kơ ta tui hơ ta. Đi đâu đàn. Thôi, hắn bay mơnăng ôh. Ai kơ dŏ, klai dŏ, kă, kă, gru, ak. Anai anăn ĕp kơ ƀat, ƀat lan. Anai kơ năm klông. Anai ƀu, anai năm klông. Hŏk đi quăng, yă anŭn mơ̆n. Lah đăp anŭn lah. Mơ̆ dah. Năm u. Lah dah. Klông anai lah pơngă mlih lah. Čuên ba, čuên ñu uk klông anai. Dua ri anai. Găt. Lah. Mŏk anai. Yă. Dua čô năm thôi. Hơi, năm tah, tah, pơ anŭn, hơi, kơ tah anai, pơ anŭn hmâo lơ̆m mang. Hơi, hmâo lơ̆m mang, anai hmâo. Ih, hmâo lơ̆m mang, pơ anŭn, čang hmâo lơ̆m mang. Tan, rĭm sa tơ̆ng anai, ñu tadi kơ hmâo prăk. Tah jak gol hĭ ƀô̆ li dŏ kơ anai. Bắt tiền tiền mơ̆ brơi, habit ha keo yơh lăng ĕp anŭn brơi. Mă, ya, vi phạm anai, jak gol, jak gen, jak mơtô ñu jak. Thây, ta dŏ ta. Tar anai. Tar ba. Tay yang, tay yang dih. Tar anai. Čang hmâo ta dŏ mơ̆n. Sa tơ̆ng, dua tơ̆ng, ka ƀuh li. Ƀuh, ƀuh, ka ƀuh li, ƀuh, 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 phê anai. Ƀuh, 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 phê. Anai sĭt ih wơ̆t. Ih čăk wơ̆t anai. Mă lĕ ƀŏk lĕ rơdê anai, ring plei ta, gri mô mia ih. Pô. Nah, mă Un. Un kuar čô blang anŭn kâo kuai mă Un. Leh anŭn čô. Nah. Mă Un anŭn čô, čô. Dua tai. Nah. Tanya. Čô đi u tai kuai kuar čô, kuar čô blang. Nah, čô blang dia. Nah, mă Un. Bơ mă Un hŏp, mă hŏp mơ̆n ta. Ñu ngă wơ̆t đĭ, wơ̆t grot ra, wơ̆t đĭ, wơ̆t grot ra. Đĭ, đĭ, dơ̆ng mơ̆n, đĭ dơ̆ng mơ̆n. Lĕ, lĕ, ñu mă kuai ta, ta kuai, ia, ñu đĭ dơ̆ng mơ̆n. Kơ đĭ dơ̆ng mơ̆n ñu. Thâo ta. Khŏ ñu thâo. Thâo đĭ čô khŏ anai nă, ñu hăn ra dua. Đĭ čô nil pơčor đĭ. Ơn ta tăp nă, ta mă tăp anai, thâo năm lĕ, ta. Ta ê prah ta dŏ mơ̆n anai ôh hĭ. Hŏn soi. Ôn nă pran ta dŏ dăp hla leng lĕ, ih, thâo ră hă? Anai, mă, mă reh ka ƀuh lin pơ anai tơ anŭn. Ñu phrâo dŏ anai anai. Ih, mă ti. Ih, tơm tha mơ̆ng čô tơ hĭn. Bơ, champion anai, kơ phŏ, kơ yăk, Lăm anai, lăm rin, ñu hă bĕ. Lăm đač anai, anai, bĕ. Anai dŏ si gŏng, anai dŏ rin. Dŏ păt, păt, anai si gŏng. Anai, Anai bơ̆n djăp la, ƀu mă kĭ anai, bơ̆n mă kĭ anai, lah loi, kơ lĕ anŭn. Anai, mă kĭ anai, mă kĭ anai. Anai, kơ ngă dih anai. Anai, anai. Anai. Ƀu her čăk mơ̆ dua ñu anai klô kơ. Klô hlek. Čang anai kơ, jang mah dua ñu kơ. Martin, quay nó có. Kơpŏng, kơpŏng anai hluh ƀô̆ anai Martin. Martin, kơpŏng anai hluh ƀô̆. Martin. Ôh, čip čip hă? Kơpŏng anai. Ôh. Hluh mơ̆ yơh? Ôh. Tăng rồi. Bơ quay cho mă uni. Sa, dua. Dơ̆ng. Ung năng mui. Ung Sang Ly, ép phim ung Sang Ly. Ung anai čơdih hĭn, ung ao mơwang anai, anai mơ̆ sĕnh anai anai. Tơ̆ng anai rơdŏk hlâo mơ̆, tơ̆ng hăm taih anai. Lĕ rơdŏk, hă djai ôh, ñu tơ̆ taih. Djă kơ. Djă rĕ mơ̆m tơ̆ng hăm taih anai. Wah. Ra. Mă un anai, tơ̆ bơ̆n mă ăn čơdih anai. Mă wim bơ̆n anŭn. Bơ̆n mă tiêm čơdih anai. Oke. Djă rĕ anai. Ta kơ. Kă kơ. Kring ngă kơ kơ ñum yơh. Pơwăn lĕ rŏ. Pă ta, kơdơ̆ng ih, yang lĕ kơ ñu anai. Pă ta, anai lĕ rŏ, anai khuek tơngan anai. Khuek tơngan. Anai. Klei tŭm dar anŭn ta anai čang mơ̆n. Kuan klei tŭm dar anŭn kơ pơ̆n lo. Hăm lĕ klei ngă hla gŏk anŭn, ha hrơi anai pơpă ta kơ anŭn lĕ. Lĕ ĕp čô phim kơ lĕ. Kơ čing ngŏ kơnang. Pelo, kăp tơ bir hăm klanh hăm bel. Tơdơ̆ng hmâo, pelo điện thoại. Jak hlih, ană čô krol, hlih điện thoại kơ hlih čô krol anai. Čô krol net dơr ngăn anai ñăm kơ thâo hlih, hă? Arăng brơi 20, yat 60. Ơ anai. Ê, ơn kơ huă ih. Yang. Ê, yang sao? Čao. Pŏng lĕ bŭk ñu mơ̆ huă ñu lĕ anai. Pŏng bŭk. Pŏng bŭk ñu. Hô, pŏng lĕ hăng rao kơ thâo, bơ năng kơ hăm thâo, ngă čô lĕ hăm bơ ñu lŏk čô anai. Ngă war ñu čô čô. Hăm kơ kơ blek măt adai tơ ru blek. Ngă kơ la hăng lĕ krĕ, anai kơ la, biă hă wă. Lĕ wă kơ la, anai, anai. Ñu mơ̆n ta. Răp gĕč thâo, čô thâo anai, ñu anai. Pơyua anai kơ mă bĕ, pơyua anai, wih rŏng pơyua anai wă. Anai riêng wih rŏng anai wă. Pai pơyua đi, sulu lĕ. Pai pơyua đi. Ơ, pai pơ anai dah, bơ̆n dah. Bơ̆n pơ anai dah. Bơ̆n đi riêng wih rŏng pơ anai, anai, bơ̆n wih pơyua đi, pơyua đi. Anai dah, dŏn ƀôh. Anai dah, anai dah, anai dah. Anai. Ƀuh un, anai un ta ĕp mơ̆n pai ngui kơ yŭ thâo anai. Ngui kơ ngŏ ngui mih pai kơ yŭ anai. Ơ, pơ anai, anai. Ngui un anai. Anai tui tha wĕ, ta ñăng kơ mih pơ anŭn dơ̆ng. Phara sat jing lĕ anai. Mă tui mih hă. Mă bĕ hlăp bĕ bĕ. Lĕ pơ anai, hăn weh nơ̆ng kơ gilĕ. Hăm ñu plei. Hei, mă bĕ ñu plei pă, blung ñu plei glĕ ñu. Hăm ñu ñu dŏ anai wă lĕ. Hă anai. Anai wơl bih. Ô, huĭ anai thâo ta kơ anai hĭ. Anŭn wă, ê, anŭn plei glĕ čua. Ê, anŭn plei glĕ čua anŭn lĕ wă. Thâo. Biă kơ ñak lĕ ñu pô mơ̆ lĕ anŭn, hơi mă ƀĕ ngă gra anŭn. Hê, anh mă ƀĕ ngă gra ñu ñak lĕ ñu pô hlâo mơ̆ kơ ñu. Anai mơ̆. Ô, mă čak jơ̆ ta. Ngă gra ñu anŭn. Ngă gra ñak lĕ ñu pô, mă čak hŏ. Hê. Mă Juyên. Bơ̆n anai ră lĕ ƀe tŏp gra sui ah. Ia mih, ia hơget ngă sot tơlơi. Kra pŏng mơ̆ sat. Dê dơr hrơi brơi. Hrơi klâo tơm brơi. Lơ 25 brơi. Thŭn 2021 dơr brơi. Lơ 26 kra sat. Tŭm tơ yŏng gru brơi. Plei tah kơčĭ lu plei đêm anai nă. Plei Čor hmâo, plei Tao Rok hmâo. Plei Khô Bơ Ur hmâo. Plei O Grơ̆k hmâo, plei Hra hmâo. Plei Hlak hmâo, pơ anai nă. Mă Un, wê lĕ, wê pơ anai, wê pơ anai, wê pơ anai. Wê anai pơ anăp biă anai. Kâo hơget wê ôh, kâo čor dêh, kâo djă, kâo wê anai, wê. Wê hơget wê. Hơnă? Hơnă kâo hĭ. Hơnă, kâo ngă wê anăm anai. Hơm, mă lĕ. Anai kâo hơta hai ơ, hơta dua ơ. Ñăm mơi tai kơ bĕ, ñăm mơi anai, ñăm čŭk mơi anai. Ñăm pơ anai mơi anai. Hăm kâo? Ta čang yê yang ƀŏk mơ̆n wa, mă thim thâo čơi mơ̆n wa. Yê lĕ ƀŏk. Ơi yê. Măt anai, čang yê anai. Anai, čang yê, yê. Hơnŭn čang lă ơi. Hơnŭn em kâo ƀuh anai nă. Bơ̆n, arĕ čang yê anai yang plĕ anai. Yê. La čang yê anai kâo. Ơ. Čang yê anai. Bĕ tơ ñu pơ anai nă. Ñăm mơ̆ anai, lŭk tơ ñu anai. Thâo bĕ ñăm anai, plei glai mơ̆n anai, plei yang thâo. Ong anai pơrai, abit ngă ngăn ñu anai, ñu anai. Ai jĕt. Ƀuh anai rĭ rai, rĭ mlăm thâo ai ñu. Ôn mlăm mơ̆ dah rai ƀuh. Klŏng tơi biă eh tui ră. Tơbit pŏng bung ñu tơi biă. Mă Thương. Mă Thương. Kơ ñu. Ngô kơ ñu. Mă Thương ngă kơ. Kơ ñu kơ. Kơ ñu, ñu pai. Rah anai. Guan anai, ñăm čang yê ta kơ să lin. Ih, pơtih. Ñăm čang yê ta kơ să lin. Pă čang yê, ñăm čang yê ta kơ să, yang kơ ƀŏng yơh anai, plei ta hơ̆n thâo anai. Ta kuai anai kơ yang ƀŏng anai kơ ñu. Yang glĕ ruč lĕ čang yê kơ ñu mă thĭ. Hlơi kơ rĕ prih grong pơ anai kâo. Mă lĕ abih ană yit kâo wĭt mơčĭt ñu anai. Čăm gom ñu anai. Hă? Anŭn kơ. Thâo ih hmâo đĕ, ñăm blô đen. Ơi yơi, thâo ngă kĕč đi bơ̆n anai. Anai nè, ta mơ̆ng ƀing bê, ƀing pai ƀơ̆ng anai. Ƀơ̆ng anai, ƀơ̆ng. Gĕt ƀơ̆ng anai hă? Nè. Kơ anai. Yua kơ anai, kơ tĕ hiam ta bơ̆n. Mơ̆n. Rem anai pơčang biă tơña. Dŏ pơ anai biă anai yơh. Ê, biă lĕ, biă dŏ. Ê, djă brơi kâo quay kâo anŭn hĕ ča. Ôkê, ƀơ̆ng lĕ jing yơh. Anai, anai. Hla gĕt anai. Yuan lĕ. Ơ, anai anai. Hă? Yơh, čang yơh. Yơh, čang yơh. Ơ. Grê anai lĕ anai. Grê anai lĕ gĕt. Phŭn, phŭn anai hrĕ. Phŭn boh hrĕ anai anai. Hrĕ gĕt, anŭn ñu, anŭn. Ta dŏ, yua ti ih si Yuan anai hrĕ čang mơ̆n, čang yơh mơ̆n ta. Čang yơh. Jing kơ ƀơ̆ng hŏ. Năng anai lĕ. Hrĕ boh hrĕ. Năng kơ ƀơ̆ng hŏ, mơi kơ ña ăn ña. Ăn hă ƀơ̆ng? Ƀơ̆ng. Ơ, ƀơ̆ng. Sơ ƀơ̆ng. Ơ, hiam. Hiam. Hiam hă? Ơ, hiam mơ̆n. Hiam mơ̆n. Mă dơ̆ng, ƀơ̆ng dơ̆ng. Rồi, bơ̆n ña. Anai, ča tơ̆ng anai, anai, ča tơ̆ng anai. Bah, ča anai tơ̆ng kơ, yang kơ. Mơ̆ dŏ quay. Ih quay anai, kơ klông anai, anai. Nằm bên đây. Klông kơ ngŏ hă? Bah, bên đây hă? Anai hă? Kơ đi nè, kơ čê ta. Anai, ya, ya, ta ñum. Ya, tapi kơ bơdut anai hăm ta. Anai mă băt. Mă băt anai. Bơ̆n anai kơna ƀơ̆ng čang yơh thâo đĭ bơ̆n anai. Ñing ñing phi. Ui. Yơh. Ơ. Kâo ƀu abih anai. Ơ, mi ơi. Kâo yua hmâo lĕ yang ñu ƀu abih. Yang ñu ƀu abih, abih sô yang. Kênh. Mă čar mơ̆ kơ ih. Ƀơ̆ng čang yơh anai, mă thĭ thâo čeh čeh brơi anai, ƀơ̆ng ƀai anai. Hă? Ơ, duah lĕ. Kơi pĕ lu ơ. Ta anai pĕ lu ơ, ta bĕ. Sama, hmâo ta. Em bơ̆n duah la čang yơh, em năng mă. Čang kơ ƀơ̆ng yơh, yơh anai. Năng hŏ. Hĕ. Hĕ. Anai anai hă. Yơh. Đuaĭ nao ba, ơn yang, yang ƀơ̆ng. Mă, ih ƀơ̆ng anai, kâo quay. Ngon lắm. Ơ, ngon lắm. Ƀơ̆ng anai hmâo ta, mlô kĕt kâo. Lạ čang yơh ngon lắm. Ơ, klô đi. Ơ, pơneh, pơneh dŏ. Hăng bơ̆n lĕ ƀuh, ƀuh anai, mă tin anai. Dŏ bĭt. Ƀơ̆ng. Ơ, kơnh čao, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Hă đeh. Ƀơ̆ng giang hă đeh. Hă ta 1 tiếng 05. 1 tiếng 06, ăn tơguan anai, biă. Mă tin anai, ƀơ̆ng anai, mă tin. Ƀơ̆ng anai. Mă tin. Anai. Yat đu đu dơ̆ng. Yat yua đu đu dơ̆ng. Tŏk mă tin. Kơ čô keo ba. Kơ dua ñu anai. Ñu đang hơpăl anai, ƀơ̆ng anai. Anai, anai, ja, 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 mơ̆n anai. Kâo anai, anai, čŏk ih brơi kâo, kâo ka kring glaĭ anai nô. Anai, anai, čŏk ih brơi kâo glaĭ anai, kring ih hŏ. Kring ñu. Ih ñu. Ƀơ̆ng lĕ ƀu đa. Ƀơ̆ng lĕ, ƀơ̆ng pơ anai lĕ, kâo quay lĕ. Čang yê tơ mơ̆n anai. Čang yê tơ yăt anai. Čang yăt thâo biă tơ. Ăn yê, čang yê anai. Kăn mê sŏ mê mă. Ƀu krĕ ta anai, ƀu krĕ, krĕ rĕ. Đang ăn ngon anai ñu, mă ŭn lĕ. Kăn ih sŏ mê. Mê sŏ mê mă. Ya, ñu mô ñu. Lĕ. Ê, yu. Chào mọi người. Video dừng lại tại đây nhé. Kết thúc.